Дорооболоруҥ биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр Үөһээ Бүлүү улууһун кииниттэн 15 көс хотугулуу сытар Түҥ уонна Түүкээн үрэхтэр иккардыларынан Өлөөн Ээйигин кытта быысаһар, ыраах сытар Сургулук нэһилиэгин туһунан кэпсиэхпит. Манна оттон күн бүгүн 400-тэн тахса киһи олорор. Балтараа сүүс сыл анараа өттүгэр Ричард Мак бэлиэтээбитинэн, бу эҥээринэн Ээйик, Өлөөн, Анаабыр туһаайыытынан дьаам суола ааһар эбит. Ол суолу хойут да ааттыын Уһук Кыраай холкуос тутан олорбут. Онон Сургуулук аттаах, табалаах, сатыы салааскалаах өрө-таҥнары сыыйбыт, тоҕуоруспут түбэтэ буолар. Ол да курдук үүнэр ыччата үөрэх-билии суолугар бигэтик туруммут. Икки атахтаах кыра сааһыттан хайдах иитиллибититтэн, ханнык эйгэҕэ улааппытыттан инники олоҕун суола сыыйыллар. Сургуулукка оҕо уһуйааныгар кырачааннар төрөөбүт түөлбэлэрин, өбүгэ төрүт дьарыгын билэ улааталларыгар айылҕа хоһо диэн анаан оҥорбуттар. Бу хоспут буолана сыала-соруга буоллаҕына оҕо хантан төрүттээҕин билиэхтээх бастаан сөп. Саха сирин оҕото бу саха оҕото буолан кини буолана бастаан бу өбүгэлэрэ хайдах былыр хайдах олохтоох-дьаһахтаах олорбуттарын туһунан кини эмиэ билиэхтээх сөп. Ол иһин баланы маннык балаҕаннаахпыт биһиги. Бу балаҕаммыт иһигэр буоллаҕына, балаҕаммыт иһигэр биһиэхэ буолан оҕолорбут куруһуоктарыгар дьарыктаналлар манна. Манна буоллаҕына остуол оонньуутун оонньууллар, таабырын таайсабыт. Саха нэдиэлэтэ буоллаҕына манна сахалыы үрүҥ аһылыкпытын даҕаны астанан аһыыбыт. Түүр үтүн барытын илиилэринэн тутан-хабан, бэйэлэригэр сүрдээхтик үчүгэй билиини ылаллар диэн саныыбыт. Ону тэҥэ биһи буоллаҕына айылҕабытын харыстыахтаахпыт, оҕолорбут эмиэ улаатаннар отой бу дойдуларын харыстыы үөрэнниннэр диэммит, хубугурдук туох тэрийбиппит. Айылҕа муннуга диэн отой бу. Манна буоллаҕына дьиҥнээх бэйэбитэ отой уларынан олорор, кырынаастар бааллар. Бу оҕо бэйэтэ маны көрөр, наһаа уйан баайдык ылыналлар кинилэр һэ. Аны буоллаҕына манна булт тэрилэ диэн баар. Бу бу муҥха тэрилэ диэн. Биһи буоллаҕына тыа дьоно буоларбыт быһыытынан күһүн буолла даҕаны муҥхалыыбыт. Оҕолорбут эмиэ бэркэ диэн билэллэр. Муҥхалыыбыт, ол буоллаҕына өссө ити куйуурга сылдьабыт, куйуурдуубут саас. Сургуулук нэһилиэгиттэн саха омуга сайдыыны кытта тэҥҥэ үктэһэн иһэригэр, өлбөт-сүппэт үйэлэнэригэр сыраларын-сылбаларын уурбут элбэх дьон тахсыбыта. Ол туоһутунан бу кырыыба кыра сиргэ аан дойдуга биллэр үлэлээх билим чинчиһиттэрэ, сэбиэскэй партийнай салайааччылар, хорсун-хоодуот саллааттар төрөөбүттэрэ-үөскээбиттэрэ буолар. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Сургуулуктан барыта 76 хорсун буойун аттаммыта. Онтон 28-һа төрөөбүт төрүт буоругар тыыннаах эргиллибит, 48-һа кыргыһыы толоонугар охтубуттара. Эргиллэн кэлбит сэрии бэтэрээннэрэ бары бу олохтон туораан, кинилэр дьоруойдуу быһыыларын арай бу кинигэттэн булан ааҕыахха сөп. Дьэ манна үрдээх уоттаах сэриигэ сылдьыбыт Архипов Петр Николаевич диэн киһи баар. Ол буоллаҕына кыыһа суруйбут ахтыытыгар наһаа үчүгэй суруйбута баар. Аҕам эрэйдээх көхсүтүнэн олорон арай туох диир көхсүн туугар ириҥэтин ыкта олордоҕуна биир оскуолка кэлэн түһэр диир. Ол оннугар астанар этэ эбээтин диир. Уонна буоллаҕына кини тыҥатыгар икки оскуолка баар буолан ол онтон ситэрэн өлбүтэ диэн кэпсээбитэ манна суруйбута баар бахтыытыгар. Уонна дьэ сургуулуктар хаамай Берлиҥҥэ тиийэ тиийэн кыайыыны көрсүбүт Боескаров Тимофей Данилович диэн эмиэ кырдьаҕас киһи туһунан кыыһа Боескаров Алексей Тимофеевна ахтыбыта баар эмиэ наһаа үчүгдүк. Ол ахтыытыгар холобура ол оҕонньор наһаа үчүгдүк кэпсээбитин маннык суруйбут холобура. Уодар өрүһү туоруулларыгар кинилэр туох муоста туталлар эбит. Онтукалара бу мас эбит. Ол маһы туору ол мас тутулуннаҕына дьэ ол били биһи армиябыт онно онон ааһыртаабыт муудар өрүө. Хөп ону буоллаҕына түүнү быһа туппуттарын кэннэ хасыарда өстөөхтөр самолеттар кэлэн ону дэлбиритэ бомбалааннар ол муостаны ачытан кэһэллэр эбит. Ону ол диэбэккэ бу барахсаттарын хин биир ол түүннэри хин биир уодар өрүскэ туоруур муостаны туталлар. Оннук дьэ кини эмиэ Берлиҥҥэ тиийэр. Тыыннаах эргиллэн кэлбит буойуннартан биирдэстэрэ Кирилл Николаевич Соргоев буолар. Кини 1943 сыллаахха бэс ыйыгар ыҥырыллан барбыт. Хорсун быһыыларын, эргэрбит хаартыскаларын оҕолоро, сиэннэрэ бэрт кичэллээхтик харайан, кини туһунан киэн тутта кэпсииллэр. Аҕам Монголияҕа улан улан сыыр сыырык диэн сиргэ аҕа дойдутун көмүскээри Сэриигэ онтон сэриитин онтон саҕалаабыта уонна Германия сэриитигэр сэриити бүппүтүн кэннэ 1945 сыллаахха атырдьах 9 күнүгэр Япония сэриитигэр салгыы кытта барбыта. Аҕам сэриигэ баран иһээрин табаарыһын кытта хааска түспүт хааскатын сиэним уруһуйдаан бэлэхтээбитэ баайа сыллаахха. Бүтүҥнээх баран иһэн түспүт хааскалара бу баар. Бу үөһээ Бүлүү киһитэ Егоров Кирилл Игнатьевич диэн табаарыһынаан баран бараннар иккиэн төннөн кэлбиттэр. Сэрииттэн кэлэн иһэннэр иккиэн кэпсэппиттэр. Кыыс оҕолоннохпут, ыал буоллахпытына, кыыс оҕолоннохпутуна Дуня диэн ааттыахпыт диэннэр уонна иккиэн Дуня диэн кыргыттардаммыттар. Онтон оҕочооноптор улахан уоллара Кирилл Николаевич 1942 сыллаахха сэриигэ барбытын кэннэ дьонугар баара-суоҕа биир соҕотох сурук кэлбитэ. 2010 сыллаахха чугас аймахтара 65 сыл устата сураҕа суох сүппүтүнэн ааҕа сылдьыбыт таайдарын туһунан бастакы бэлиэтээһини буланнар, онтон сиэттэрэн элбэх үлэ түмүгэр кини харалла сытар сирин буллулар. Кэлин память кинигэлэр бастаан тахсаннар иҥин, онтон дьэ дьоннор ааттара суруллан бу маннык сиргэ сыталлар эбит иҥин диэн памяттан иҥин көрдөөн бу киһи булуох эбит диэн токкуйтан дьэ иһин военкоматтартан иҥин ити оҕолор ыйыталаһан хайаан хаамай бүтэһигэр ол хаһа этэй 18 сыллаахха чуоккайын булбуппут. Отойбут буола оказывается туох эбит били аан бастаан хараллыбыт, чөкөтүллүбүт сирдэриттэн атын сиргэ көһөрөннөр туох оҥорбуттар эбит. Итийдик хоронии гыммыттар эбит. Онон аадырыһа уларыйан хаалбыт этэ. Ону ити былырыын Кирииккэ булбута дии. Кирилл Ньукулаевич бу таайын аатын сүкпүт уол. Ол булан дьэ аны быйыл хаас мин кыыһым Липецкэй уобаласка олорор кыыс дьэ хаста хаарaan-хаарaan баран баран булан ити бу хаартыскатын иин түһэрэн кэлтэ. Онно үчүгэй баайытык сурулла сылдьар эбит аата. Ол иэдээн элбэх билиитэ баар диир, ол онно хахаалыы фамилиялаахтар иэбэ бааллар диир. Ону ол соҕуруу уобаластартан сүрдээх элбэх киһи кэлэр олох олох бокуойдаабаттар, быыстаабаттар дииллэр үһү. Ону бу Саха сириттэн единственное диэбиттэр. Ону кини ол соҕуруу олорор буолан чугас буолан бардаҕа дии. Бу онон Саха сириттэн ааттаах уоллаан барыа аҕыйах быһыылаах. Онон онно бараллара булуохтар эбит чэ. Билигин Сургуулук нэһилиэгэр үс тыыл бэтэрээн олорор. Кинилэртэн биирдэстэрэ Иван Иванович Иванов норуокка биллэринэн Чыгыы Уйбаан, 1933 сыллаах төрүөх. Онон кини уонча эрэ саастааҕар сэрии тымныы тыынын билбитэ. 42 сылга турааран дьэ сэрии буолбута ол эһиилгитигэр хут буолан хаалла дьэ. Сүөһүтэ туга суоҕа тугу да астара суох көбүс көннөрү бу. Онно киһи бөҕөлөөн. Мин ол саҕана дьэ өстө Хадыҥҥа көһөммүт эмиэ оскуолаҕа үөрэммитим. Онно санаан хаалбытым диэн ити Куйбуһап диэн холкуоска 12 оҕолоох Тихиинэптэр диэн ыаллар бааллар эбит. Куһаата хаппыт диэн. Ол оҕолоро уонча оҕо биһиэхэ үөрэнэн баран ол дьиэлэригэр бараары киирбиттэрэ бөдөҥнөрө бөҕөтө олот түөрэ өлбүттэрэ хоргуйан. Дьонтон сэрии буолбутун кэннэ аны дьэ күллүгэстээһин диэн баар буолла, бургаалааһын диэн. Ыстаалын бирикээһинэн кэрбээччи бииһин ууһун уох гыныахха диэн бурдук ыһыллара туох да кэрийэ элбэх. Дьон ол ону аны сайын күллүгэстиибин бургаалыыбын. Онтон обургу буолбуппар аны оҕус сиэтээччи гыннылар. Оҕус сиэтэбин, сир алдьатыыта бөҕө, от кээһиитэ буоллун. Бурдук быһыытыгар эмиэ аны куобах бөҕө, куобах тириитэ сайыннары туохтууллар, хататтара тириитин сэриигэ барар диэн ол ийэм игин дэлби бэргэһигин, итилигин тигэн бөҕө буолааччы. Кыайыы буолбукуну арай дьэ утуйа утуйа сыппыппыт. Ол утуйа сыттахпытына арай наарыһына кэлбитэ. Дьэ кыайыы буолла хастын бырааһынньык буолар диэн тохсус чааска тохсус киэһэлэҕэ диэн. Онон хастыгытыгар кыра оҕолор туохха кэллэххит диэн. Итиҥэ ылаҥ диэҥҥэ бу күөлтэн атын итиҥҥэ атын күөлгэ. Дьонно лэппиэскэ сиэбиппит кыайыы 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 бырааһынньык онно бырааһынньыктаабыттара лэппиэскэ оҥорохтубуттар этэ. Тоҕуһуончатыгар чугаһаабыт ытык кырдьаҕас билигин толох үөһүгэр сылдьар. Сайынын оттоон, күһүнүн муҥхалаан, кыһын саас хаһаайыстыбатын көрөр. Нэһилиэк биир бастыҥ булчута. Эрийэ барбыт дьонтон биир киһи тыыллан Эмиэрэ Паппырыан Уйбаанабыс диэн кэлбитэ уонна биир Уйбанов Миитэрэй диэн эмиэ кэлбитэ. Ол Миитэрэй сэриигэ сылдьан кэллэни Паппырыан Титааттан төннөн уолу үрдүргү баран бэйэтэ төннөн ону Борбуйап диэн буста киксиигэ онно балыкка сылдьыбыт киһи үс буоланнар биир биир саас дьэ муҥха тэриниэххэ диэннэ диэн Ыалга түөрэтигэр ситии хаттардылар түөтэлэргэ. Ол ситиини хамандык тордуохтаах маска биһиги эрийээччиннэн иҥин буоламмыт дьэ сайын биир муҥханы оҥорон бүтэрбиттэрэ. Дьонум күһүҥҥүттэн муҥхалаах буолла Сургуулу нэһилиэгэ. Муҥхалааннар киһини өлөрбөтөхтөрө. Иккиэн табаарыстыылар, бу дойдуга муҥхалыыллар, муус соҥоотун киһи дьэ ол түҥэтиитэ, ону үтүөлээх дьоннор, ол ис оҕонньор. 1991 сыллаах ыһыллыы, эстии буолбутугар ол дьон албастананнар нэһилиэкпин иитиэм диэн икки муҥха матырыйаалын атыылаһан муҥха оҥостубутум. Онтон бэттэх муҥхалааммын маны аһатабын. Иван Иванович сиэннэрим, хос сиэннэрим 70-тан таҕыстылар диэн үөрэ кэпсиир. Барыларын кытта сибээһи тутар, өссө да өр олордорбун, эйэлээх олох кэрэтинэн дуоһуйдарбын диэн санаалаах.